Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neulhèe boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, kecuali mala budda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tôb aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong nyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip taméh duku, dumpeue tarelip, tacèt meuhai-meuhai. Kôb jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u Tanoh Suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun Teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lalu thong. Artinya peue hana até? Kon até nyoe. Leumo bire até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang geucok tukai, geucok kayèe tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Watèe malam Teungku geupeugöt rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watèe jaga gobnyan iéh bui, watèe geuéh gobnyan meujaga adak bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, hanjeuet tadé padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb. Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureueng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureueng meukawen keunan u Cot Iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng meulinggai u blang Beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka tameucukot keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda Teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana bala-bala lé. Dudoe bak hai pike lé Teungku, inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah, yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Oh, seunang até tarasa. Tarik si. Nyang ka abéh, ha? Hana lé, hana peunoh preh lé, nyang keu nyan bah. Tanyoe bandum saudara, tasambong uroe langèt. Pang ulèe nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe langèt Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagèe nyan, Nabi beusabda, Nabi serta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Sapeue nyang tapeugah inoe? Ka. Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Ka nyan, kan? Ada aneuk inong nyan tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma di, lakée ma di, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah, "Meunoe cinta that keu Teungku Wahid." Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh peue kupeugét. Rupanya lôn petani. Nyan patéh nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Lôn kan pendakwah, tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Lôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn teuh lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka beurangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi beurada di, peubuet Madiun ka. Nabi teuh lom. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, ku hana phon tatanyong. Ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong, cit mandum pasti lagée nyan. Sifeuet tanyong. Mi eu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng ka Nmax ilée. Teuh na péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh na péng peugah keudè, teuh na péng sileubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagée nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watée taduek lam Masjidil Haram, dan ju Masjid Nabawi di Madinah, watée taduek lam masjid, Teungku, takalon u sampéng. Watée ta-eu u sampéng nyan kan na ureuëng-ureuëng tanyoe, Teungku, sab ipakèk tas, Teungku, na tas, na tas idhat bak takue, tas ubeut, ipakèk bendera inoe, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia inoe. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bék lôn peugah u Jawa keudeh, Medan cit neutéh jak sigoe-goe. Sai neuduek teungoh neuduek lalée bacut ijak ju aneuk miet, Teungku, ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakée semir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki semir. Hai musoh jih semir sepatu bak aki. Ilakée semir silop tanyoe, iduek ju inan, icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, semir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratin deng nyan. Jieb ijak iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tiep khum iteugom. Rupanya nyan ipreh, Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca Aqua hana iteumeung rot di Jawa, Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca Aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah item brok pih kaca Aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca Aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh, Teungku, watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas, geucok geupasoe lam guni, ateueh jalan geuplé. Jigilho lé moto, bée hanyi luar biasa. Awak Jawa, Teungku, hana ipuwoe, han kon hinan iruwah pacit, icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue? Ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, kon es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkateue, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét ni, boleh u likot, neujak aju, Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan, pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng. Tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barang kahon. Watée tuléh ubé raya halal, ban ta-eu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan. Ci neukalon bak TV peuleumah meurua-meurua ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen, Teungku, i teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya i teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat, karu saboh kabupaten. Di Jawa, ubena buya-buya payah plueng, Teungku, iseutôt lé ureuëng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya, Teungku, asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu seupatu, nya kan? Uleue, Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, karu ureuëng ap ip, uleue beunteueng, Teungku, meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan, macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureuëng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak karena ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureuëng Geudong Alu nyoe walau kon 100% lakée meu'ah, Teungku, 90%. Atau bék 90, lôn peubeuet bacut persentase 80% ureuëng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureuëng Geudong Alu? Meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet, Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureuëng Geudong Alu kan kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan dum hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe lunggu ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureuëng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan. Oppo, Vivo padum yum. 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peuet iPhone ni kan, nyang na i likot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai teungku, keucuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama, telepon, Facebook, ya kan, WA. Tapi pakon meuhai, meuhai trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureuëng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh i rumoh. Malah na nyang sidroe ureuëng dua-dua boh HP geukalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bèk teuôt-teuôt na, kujak teuhah babah keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribée, 10 boh 1 juta kan. Meunyoe 10 ribée, oh, 100 ribée saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribée saboh Quran, 50 ribée, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watée tajumlah, ha, teuntèe lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakée, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpu na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribée, ureuëng teugeujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeu polisi, tapi watée jak bak Jumat meutupi dan bak ulée, masya Allah. Tupi 30 ribée, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu polisi, bak pintoe meuseujid sweeping kupeugah. Ya. Lôn brok akai ku. Teuma lagée aju bak dayah jameun lima ku, ada mah cit ku Brimob jeuet lôn ku. Ka gak kai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu Brimob, jeuet keu polisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusok. Tupi 30 ribée han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe neuku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilhô ta ambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci peuriksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureuëng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana deuh droe lé. Teuka pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan sifeuet nyan. Kriet ngon soe kriet? Ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribée, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watée tapiôh, watée taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureuëng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo, aci neukalon baroekon watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureuëng kaya-kaya mita lom telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureuëng po rumoh. "Oh, nyo, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Gét, gét, gét, insya Allah, 50 juta bagah geuba." Tapi watée trok céléng u meuseujid, céléng meuseujid ukeue geuh nyan, 5 ribée teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Geucut ban geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupeuriksa. Ban geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagée pakai lem setan di dalam, hai teubieng. Siap geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geureukah lom ma keu, geutulak lom. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang keunoe. Geukheun tu, oh, bak ka beu parang keunoe keudeh jak. Ya. Nyoe saban mandum akai teuh. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 goe leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gét Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhèe boh. Honda lhèe boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugét. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyoe wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureuëng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuëk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajéb ureuëng nyan pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugét aneuëk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuëk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa. Ureuëng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék. Geupeunikah aneuëk, beugét-gét ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuëk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuëk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugét pageue rumoh Teungku 300 juta, nyoe lakée meu'ah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma jih hana payah meutalakée meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugét. Peugét pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhèe-lhèe boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong tanyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpeue tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kub jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuhutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak u haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun Teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lalu thong. Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo ubé raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayèe tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Watèe malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watèe jaga gobnyan iéh bui, watèe geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé ya padé, kiban taneuk top, ka keuh lusa mantong tatop." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatop. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatop. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung top, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keuinginan lam até Teungku, padé nyan asé geutop. Reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itoh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung top. Kiban cara? Geutot batée jameun. Geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutop keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droen ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droe. Neupeugét céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumé cok péng, han teumé nyan. Alèh nyan bék model plastik, bék trieng, jameun trieng peugét céléng tu. Cok trieng pul peugét lagée tak tok keunan jameun. Puruhueng, pasoe. Meunyoe trieng lagée haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit peusapak péng. Hana meujan Teungku, abéh trieng meudua boh peureudée Teungku, hana peunoh péng. Meukiban cara Teungku, ci neudeungoe beugét, meunyoe na keuinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bék na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watée ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugét ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipék tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulée teumpat éh. Watée neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma golom kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, bukuteumeung jak u Tanoh Suci. Ci neutéh mi eu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob ijawab. Watée musém haji ta-eu teuk ureuëng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naék haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu Tanah Suci. Ureuëng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat golom jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nah, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureuëng daerah lôn tu. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureuëng, ya. Ureuëng Abe Geutah. Ya, i gampông lôn kan, di Asrijal tadi. Watée lôn jak Banda Aceh kan, lôn jak cok péng masjid, yue telepon, yue jak bak jih lôn kalon tu rumoh-rumoh mewah-mewah. Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Cit kalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen taeu teuh keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya, lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na inoe beuna niet lagèe nyan lam yoh muda keuh. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda, han ék tapeutimang katanya. Han ék geupeutimang jak haji. Haji han ék geupeutimang, maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh, na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah teungku hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn dan lôn yakin teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit beulagak. Ali nyan cok buku BPKB, langsong beurangkat. Iho ba bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah cit 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Ali nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tamupèp-pèp singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tamupèp-pèp beuraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Ali nyan blah deh blang. Ali nyan, ya Allah, dah kuiho blang bintang. Karab trok. Ali nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe, malèe keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe keu, nyan sifeuet Allah. Kon lagèe tanyoe nunggu, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi lheueh talakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakèe bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakèe Honda Solo. Ya, lakèe bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha? Di Arab, di Mekah nyan nunggu, pura-pura biet-biet pulang biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Ini hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureueng kan, watèe neudong lam Masjidil Haram, na ureueng batuk. Kuku, kuku, kuku. Neukheun, "Dek, batuk-batuk jak keunoe." Nyan hana peue neupreh teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droe. Nyan pura-pura tu. Nyan, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek, kok lagak-lagak ngku. Kok putéh-putéh, ipakè ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakè ija ihram, ipi pinggang meunoe, badan cukôp lagak. Kok tari-tari. Asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Kuamat lé bak idong, bak keueng galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie lagèe ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa meuseujid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek idéh, lôn jak duek idéh bak iki luwa meuseujid keu keudè idéh lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulek iduek sampéng lôn. Ubé raya ureueng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagèe seumacam martabak lôn paju. Ijok lom lôn ku. Teuingat lôn la ilaha illallah ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob peuceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet talakèe bak Allah, klik lakèe. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bèk ka preh watèe umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci nyoe u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupeu lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alèh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah, peue Nabi? Na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watèe lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugét Adam dan Hawa, geupasoe lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayèe, Allah hana bri pajoh boh kayèe nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayèe nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syeuruga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ta geukheun? Ata pusok bak ulèe, lagèe kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watèe ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watèe neupeugét donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nek Neung. Daerah kamoe Nek Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue ta ikheun? Odong-odong. Peurumoh Nek Gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan lah. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuh ho ijak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureueng, peubuet Iblih u laôt jak keumawe, Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka meuramah meunyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, ukoe galak eungkôt. Jak raca jak peugah ku. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt, maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue tanyong raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu jih eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewoe dari ujong blang ipuwoe rageueng eungkôt. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Geutôp lé ureuëng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka. Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Beudôh sidroe ureuëng geujak peuratéb, atawa adakala teungku imum manggeue ka sakratul maut geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutôp teungku imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku imum, ah, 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 ma. Kem kada keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meunoe, Teungku, di saát tanyoe tamupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan, na teupeue? Karena ureuëng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, tanyoe udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neueu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teuieu lé ngon macam i komen tu. Macam i komen. Watée ieu sa bak lôn peugah lagée nyoe, lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan puta i komen nan deupeu, teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Ha, asai ka na 1 juta, ka jeuet peugah lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lewat geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan keu awak geudong ulu? Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, nyang ka ituléh, ka geulong ikheun keu Teungku Wahid. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watée meuteumeung péng sagai bak YouTube nyan, baru ata droeneuh. Watée ikheun keu kée, droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban neueu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan nyan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le meupat geuduek dua geusidang mita gutée. Inong pak geuchik kan? Geutuek lé. Tapi urusan luar tu. Tapi meupat melalui media sosial, mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn, bak soe neulakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe, jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nyan, droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, ci bela ureuëng-ureuëng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neusiap, neupeugah bak ureuëng nyoe tapeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet, nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng kan. Mita péng. Share dakwah teungku bék tabagi dakwah, mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Ha, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng bah, peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jeuet, ih teungku hanjeuet mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan tadi nyang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Ka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik, ie Nabi Adam ku, ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh kan ya? Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ie jép lôn, eh?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyoe ka jép lôn, ya Allah." "Peue takheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ie jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ie mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Nanti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem nyoe?" "Pakon han dikhem, gimana dikhem? Watée meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rot lam blang." Duda geukhem peurumoh, Geutanyong, "Man peue takhem gata?" "Nyang keuh watée rot lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeue bak." Payah. Beutingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Makiban cara, Teungku? Ijih meunoe, udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat, payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta, tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei peungalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak peumeurintah, ku kon lôn panitia meuseujid gampông lôn, ipang ku imum nyoe. Bih raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi, teuibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek deungon malam, cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem teuklik teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng tangke. Hana jih, teungku hai tem teuklik, taingat lom pernah keujadian ipeumalée lé gob. Hai tem teungku, taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watée kai teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, bék uteue, bék uteue. Pak keuchik, poh peuet geuyue piôh. Ya, mubuet keudroe ngon Pak keuchik. Bukan. Alah, peue kamoe? Lôn ngon Pak keuchik ka lagée aduen droe lôn, maka lôn jok mayang lagée. Ya. Watée geudong foto ngon lôn, lôn geuteubayang, tanyoe si keumbue dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rahi pi dua mai kamoe. Ya. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh ku imum pai peugah. Dan ipeuduek lôn Pak keuchik, pikée cit adek abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah ibu. Ha, keu iban dah buet. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe teungku. Nyan maka ié mata ureuëng nyang klik tinggai keu dosa luar biasa. Maka tinggai Nabi Adam ka meureutôh-reutôh thon bak neuklik. Oh, peue taklik bak thot geude. Meutinggai keu Siti Hawa, baru tinggai keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah tiak seutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka teungku, Nabi Adam raya, teuntée tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntée su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak menuju ke barat. U barat keuh, menurut informasi tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayée. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudée tam sapeue han lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watée trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrek ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureuëng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keudah treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh teungku, tugu raya. Ituléh, nan bak ituléh watée taék, lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watée lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn eu rak keu na reunyeun ipeugét lagak keudeh seumén. Ilôn uroe jih watée lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keupayah ék rak aneuk batée-batée nyan lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeut, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureuëng ipeusiwa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Ijok tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakée teuk péng teungku, kok jai-jai lakée péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribée lakée péng. Siat tapakée spidol jih, han tabayeue ikai meulhö teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sakai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureuëng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret. Tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureuëng inong, nyang inong tuléh nan ureuëng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan ban lôn eu teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob. Sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh inan. Kutuléh ilôn teuk, meukeunong teuk jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkek ngon batée lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe lakée meu'ah, si aneuk muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyan nyang gadih-gadih. Lé nyan teuh gadih, tapan mandum goe. Hana tuoh lawét nyoe nyang ka lhée boh aneuk pih meuhi gadih lé nyan, nyang gadih nyang kana. Bulée mata nyoe, bulée keunéng, kubé nyang aki raya. Bibi mirah geude beudak lhée lapéh, maka gadih geuh nyan nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Keu maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sebab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Anti geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet lé batée raya bak ulée lakoe, geupéh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu geudeh bék inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakée tamah, saboh peugah bék lé. Nyang beutôi toh dua. Wantok ulée bandua keu teubiasa. Ka, hana deungoe lé tangan. Tak tahu ya. Ka, biôh tu, biôh tu. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa lam meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ha, beutingat dakwah. Jadi, ban teupeugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droe neubangai. Ka? Ha, ngat neuteupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, nyang ileumé nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ta iteubiet su Teungku, neulakée amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudoh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudoh. Pae dah meutulông ka tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalem droe meu ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Nya Nabi Adam. Nyang keu nyan hana pre-pre bak abah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalem droe ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureueng-ureueng rayeuk jameun Teungku merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam? Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalem droe, ya Allah. Nabi Yunus watée iuet lé eungkot, lam pruet eungkot, peue ta neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée amphon, padahai cit hana dosa. Ha, ureueng nyan. Nyan nyang beutôi ureueng. Ureueng hana dosa peugah droe meudosa, ureueng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureueng geupeugah droe salah, nyoe hana gabuk rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah, hana gabuk rumoh tangga. Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan bruk Honda, meusen Sinso bagus. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintu. Geubuka pintu. Meunan geubuka pintu, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bèk dumpeue jeuet, nyang hawa droeneuh." "Teh tarék, Dek." Peurumoh agak memang hana, hai hana pi kheun gagap medsos lah ikheun apa nyan. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarik, kiban teh tarik. Hai geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu tu. Geutanyong lakoe puta ka peugah. Teh tarik. Hana gadoh-gadoh lé bangai. Sehingga geuboh ju ié geuduek teungoh lakoe jieb ié, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Peucit ma keu maté. Kon, bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn selingkuh. Geutanyong lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka trép? 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyong lé peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam WA aku. Geutanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum 4 buleuen." "Ilôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara Bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. "Ma kiban cara?" "Tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe." Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh?" "Tabloe HP tét-tét mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri, nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Sitok salah kah." Beutôi peurumoh, "Meunan salah-salah lôn, droeneuh salah." "Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, ni Pak Geuchik, buta brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik? Watèe seunang na jak Pak Geuchik? Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik? Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon tewan, nyoe kui mum boh timon tewan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe breuh leukat keu droeneuh kui mum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah kui mum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula mikui geutanyong Geuchik, "Peue lé? Peue buta Pak Geuchik?" "Cit inong hanjeuet meupakai." Geutanyong lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jeuet keuneuk pakai." Neu bak cit, meutanggui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Beutôi lé peurumoh bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe bandum. Dudoe keu lakoe, sitok salah jih. Beutôi peurumoh, bèk na peusalah lôn, ikeu bak keuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, ibak keuchik aku dong. Dudoe ijeubiet su bak lakoe, salah droeneuh bak keuchik. Akan lé ma keuchik. Beutôi lé keuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban bak keuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban? Tamita GLM lam punggong taculok bandua. Akalét ma keu po daya malam kamoe pakai. Tintop keu lam mon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan bak keuchik cara seuleusaikan masalah. Po-po lé malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih pakai keu lam mon talakèe tiek. Kalét ma keujak. Teuka meukawen meugeuchik han ka undang. Teuka meupaké ka undang geuchik po lé malam. Bukai lé ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa? Geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Penutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin." Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bibarakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watèe meuceukat, "Faghfir lana bibarakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan baru geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Ya, geutanyong lé Allah, sabab golom kupeugöt. Pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék bak pusat ipiôh, dari pusat iék bak dada ipiôh, dari dada syak trok bak reukueng. Watèe trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, blak geubeuet ulèe. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék dalam doa teupeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Itu tulisannya. "La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah." Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh imiyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun, neupeuampon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, na pat peugah, geupeuamponlah dosa Nabi Allah, ngon beureukat nan Nabi Muhammad, neutrok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong hawa geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai golom kupeugöt, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, golom kupeugöt, kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak golom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watèe neupeugöt Muhammad nyan, sabab hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukèe jaroe." Ha, bak ibu jari. Katanya peue takheun jari jempol, bahasa Aceh jaroe gajah kheun. Ha. Coba lihat di ibu tanganmu, kalon syak bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah. Padahal Nabi Muhammad ka lheueh geupeugét, tapi deuh kalon bentuk Muhammad nyang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepada aku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe ban dua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah. Sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugét, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nyak jeuet pinah kacamata. Nyang gohlom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuet teungku?" Nyan, hana teudoh jaweueb. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuet di donya, geupeubleuet di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuet di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Atau ada kala, hinoe ju geupeubleuet Tuhan, mana teungku? Nah, watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, lakée meuáh kon bangga-bangga jak u Tanoh Suci, tapi watée 2014 lôn tuan jak lunasi nyan bak bank BPD. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.